Sebagian kondisinya masih baru, bos. Mesin tik. Manual boxnya ada. Ini juga ada untuk di mesinnya. Oke. Di sini bungkus nomor 4 sampai 11. Menurut buku bungkusnya emang sampai 11, bosku. Oke. 1 sampai 3-nya bikin ini. Sisa partnya ini. Untuk yang bikin ini saya belum cek kelengkapan ya, bos. Kalau printnya komplit. Bisa ya. Nah, di sini bungkus nomor 3 drawback jadi kesini, bosku. Seperti ini. Sampai ke sini. Partsnya ini. Oke, partsnya ini, bosku. Nomor 4 sampai ke 11. 11-nya ini. Dari nomor 4 bungkus kecil sampai bungkus besar ya ada, bos. Kecil besar, kecil besar, kecil besar. Kecil besar. Nomor 8, 9, 10, 11. Oke. Lihat boleh. Gaskan.